Dall'Antraccio all'Albore, scritto da Francesco Luciani Bedralba e letto da Cati Campana. A campagna imbrunisce e a friscolina giunta, si sentono voci lisce di pastore alla munta, ci vuole poca capisce che a serenata spunta. Ecco che la galalura e si roe pezzi a pezzi, udiarore che ignora in monte di sottopezzi, dandogli una tinta mora barghella ai carezzi. E go l'ultimi raci, chi luce nasconde gonte, prima che io nuagi e l'apre l'orizzonte. U sole principia a pende e a punente tramonta, in un udio che si stende a luna e dice pronta, non t'allumare risplende e tante vole ci conta. Sotto esa ricchia appese, basta che un cammino fummi, o che le stiano incese due rucchiate di lumi, per traisce che in paese fermano ne pochi ummi. E go l'ultime ruste d'un fugulaggio chi piange, quando eso case fruste di sonno o lasciano spegne. U firmamento affaccio incende so prime stelle, con l'uso vestro s'intaccio, tendono l'orecchie anch'elle, stanno assente all'attraccio l'eccolo di padielle. A notte quesa vasce si squassa ogni colore, e mentre che il tempo basce per silenzio e udiore, brama sempre e rinasce in deu più bello albore. E go a Diana con temme, dimore all'uso d'orno, dandomi l'unica spemme chi domone ferra giorno.